Belai se mane kapna se muchungo muktwi se hayo. Ani bo Tiprasani thwi belai. Chwng kaham, bobo hamya, bobo kaham. Chwng uansuknani nangnai. Bobo hamya, bobo kaham chwng saimanani nangnai. Chwng buini kok bai bo chwng choliya. Tamokhe dophani je jaga samung nangma jaga hwnkhe chwng ma khaio, ma khlaio. Ang bagwi khano methebwi tongmaya, nogo achugwi tongmaya. Phung kaham tini bai khe bwswk 6 din wngkha bondo na? 6 day tini bai chwng miya horo oro Kumarghat o thuka PRTI hall o hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai tabuk 8:30, 9ta hai baji tongkha tini bai hwnkhe 6 days. Chini Delhi yatra, pedal yatra ta. Hwnkhe chwng tabuk ongkhorlaikha. Kumarghat bazar ni simi chwng tini haino hai start khailaikha. Tini hwnkhe somboboto chwng Panisagar jora hairok himlai wngkha. Hwnkhe tini kuno tiffin sopan chwng khailailiya. Bachai mwkhang khorang sogwi chwng khailaikha ta. Chwng thanglai tongo. Chwng himte himte phai sok paikha tabuk Pecharthal. Belai lenglaijak chwngno bwskango bondo bai chwngno bwskango tei kebo kwrwi tei phailai tongo. Tini chwng Kumarghat ni simi 9ta o ongkhormani. Tabuk 11:30 da wngkhana. 12ta rok wngkhana. Phailai tongo. Hwnkhe tini thangnani target hwnkhe tini Panisagar jora. Haiya da. Hwnkhe Panisagar o thangwi tini stoppage oro stay khainai. Hwnkhe nokha naidi norok nuk mankha na belai kosom watwi wai phano mano. Hasing srapsa satung tongkha. Satungo hwnkhe teibo kosto mano watwi. Hwnkhe teisa aram mano ta. Hwnkhe kok kwrwi satung watwi. Hanphano abo to chwng ma thanglai sinai tei thanglai bo tongo. Bathak laya. Hwnkhe belai khe srango. Salary akho taksa jora himlai no tongkho. Hwnkhe yakung rogo aswk phano problem phaiya kho kisa kok kha ani kha yakung. Haiphano kok kwrwi. Selai tong. Lengkha tabuk le na. Puila North Gate ni simi puila ni simi tongmani bagwi tini se jora lengjak hai phano thwiya thanai. Aboni bagwi ui hiku sana yakar kabui bwsak kwlwino muitu manbo. chini bo kunu hamnani chanani kwrwi. Je chwng tini oro thangkhaino chini movement chwng success wngkha obo ya, ba chwng manani obo ya, tamo khe chwng kaisa dophani chati wngwi bwskango chwng kwrwng kwlangmani kwlaio. Chwng thansa khai tongwi chini movement no chwng bwskangni naharmungno chwng mane thansa khai tongwi sannani chwng kaisa obo thangwi chwng success khe rimanani o kok ya dophani. Joto manani o kok ya. Tamo khe chwng kaisa laibuma le chwng swilang bwle. Chwng kaisa laibuma swilango, tamo male chwng kaisa chini chwng thansa khe movement khlaikha. Chwng kaisa lama phunukmani kwlaio dophano. Obo ani poito chawi ang dophani samung hinwi phaio. Ang bagwi kha dukhu nango. Aboni himang himang kam norok phano muchungo. Hai phano tam khainai. Chwng khlainai hinwi chwng swmai tangjak. Chwng je tini oro kebo leader no nasigwi haya. Chwng tangwi da David no support khaio. Kintu chwng bono bo nasik choli phano ya. Chwng kaham bobo hamya bobo kaham. Chwng wansuknani nangnai. Bobo hamya bobo kaham chwng saimanani nangnai. Chwng buini kok bai bo chwng choliya. Tamo khe dophani je jaga samung nangma jaga hwnkhe chwng ma khaio, ma khlaio. Ang bagwi kha no methebwi tongmaya, nogo asugwi tongmaya. Chwng chana kwrwi phano wngthun, jes phano wngthun. Tini bwsa tambai tongni bagwi, tam tongmani bagwi, o thwi chini dophani bagwi tongmani bagwi. Satung kutuma o himjak. Hai phano chwng movement no chwng thanai. Chwng kunu khao obo kaisa kubui kwthar hinwi chwng suri ongkhoro. Bo jes phano hinwi wansuk tongo. Dophano hamjakmani bagwi chwng nokni bagwi chwng bwskango tongo. Chwng swmai tangwi yapri sanai hinwi phaidi yak bai yak nokni dopharok. Chwng laibuma wngwi swi kwlangwi chwng bwskangni jati wngwi chwng hari chwng jengna tang wngkha bwskangni jati wngwi chwng chini o leadership o chwng hari borok okra rok thang painai chwng yachagwi narwkna nangnai chini dophano chwng lama phunukna nangnai bayap rok takhuk tei bukhuk song. Hani se okra chakra kusu chalai phaidi chwng. Chwng tabuk generation romna nangnani bagwi chwng kaham lama himnani nangnai. Am bagwi chwng bwskango phainani nangnai. Tei tamo sanai. Joto kok saimaya phano bwkhani expression no bujidi. Buihai language kwrwng wngmaya wngmano. Buihai basa kwrwng wngmaya wngmano. Tamo khe dophani bagwi chwng himtani le chwng jani jani suarno chwng phaidi. Chwng dopha phwnanglaino. Baksa ba surinai rokno belai hambai mario. Baksa ba jani jani je DI tongnai rokno belai hambai mario. Dophani jani jani angle twi chwng dophani samung tangnani hinwi chwng yapri ma senai. Haya khe chwng dopha, chini dopha rok develop wng manglak. Haya sale chini dopha rok bwskango kai manglak. Chwng baksa education tongna nangnai, jani jani suarno chwng phwnangnani nangnai. Oh, belai kha swrangkha oro kuya song bai malai. Chini bagwi twi rok twi haikhe. Hwnkhe norok phungo da ongkhorkha. Hambai borokno. Mai rok bo tujak hai da norok. Tabuk hwnkhe Dupsora sokpailaijak. Dupsora tei Panisagar tongkhuna 6-7 kilometer le. Hwnkhe oro yakung sabai sokha hwnwi birkhan tola kok bai khe oro kok bai khe phai tongo. Sabo. Tabuk haino hai lam rwlai tongo. Panisagar. Finally, tini ni chini stay, chini tongjaknai. Oro stay khainai tini Panisagar chwng sok paikha. Belai leng laikha, ho. Belai leng laikha. Sa nanglak. Hwnkhe chwng je advance sainai rok hwnkhe sok pai baikha. Chini ata David song hwnkhe teisa kwcharo ta borok phai tongo. Yakung sabaikha tini khani yaphak rok. Panisagar bazar. और अगर north east को बचाना है तो त्रिपुरा को पहले बचाना है। और अगर हिंदुस्तान, नॉर्थ ईस्ट और त्रिपुरा को बचाना है तो ये जो अवैध इलीगल इन्फिल्ट्रेशन, जो इलीगल माइग्रेशन, इसका समस्या का समाधान और त्रिपुरा का जो समाधान है, जो समाधान निकालने के लिए खुद होम मिनिस्टर जी ने, अमित शाह जी ने और भारत सरकार ने वायदा किया कि त्रिपुरा का लोगों को कि तिपरासा एकॉर्ड करके इसका सॉल्यूशन करेंगे 6 महीने के अंदर। लेकिन अब 18 महीने बीत गए, three times more than 6 months, that is 18 months. तो 18 महीने हो गए, तो आप लोग आँख खोलिए और आप लोगों का कान